Kua whakatāwereweretia te māngai mō Te Tai Tokerau a Hone Harawira i te Rōpū Torangapū Māori. Nō te ahiahi tonu nei i puta mai ai tēnei whakatau i ngā tumuaki e rua o te rōpū. Heoi, kei te tū māro hītararī tonu a Hone Harawira. Kei a Jasmine Pearson ngā whakamārama. Ko te tumuaki takirua o te Pāti Māori e whakatinana ana i tōna mana. E whakaae ana mātou, ā, kei te wero, kei te akiaki tonu te tangata nei i a māua, ōna kai, kaiārahi. Nā reira, kia pupuri tonu ki ngā kaupapa o te pāti nei, ka tārewatia. Hei tā Pita Sharples, kei te pā tēnei whakatau ki ngā mahi katoa a Hone Harawira i roto i ngā tau e rima kua taha atu. Ko ētahi ngā kōrero puta mai a Hone, ehara i te kōrero manaaki i tana pāti, i a mātou te rōpū nei, i a māua ko ngā kaiārahi. E ai ki te Pāti Māori kāore a Harawira i te whai i ngā kaupapa me ngā tikanga a te rōpū. I tatari mai kia whakarata mai, kia nuku mai a Hone ki a mātou. Ka hia ngā wā i hui tahi mātou i te caucus e pā ana ki ōna whanonga kei roto i te whare nei. I kōrero mātou ki a Harawira i mua i te putanga o tēnei whakatau a te Pāti Māori, nei rā tana whakautu ki tā mātou pātai. Ki te panaia ia ki waho i te pāti, ka aha ia? He tangi nui tērā, he tangi nui tērā. Engari i tēnei wā, ko taku ngākau kei reira tonu kei te taha o te Pāti Māori, kei roto tonu i ōna kaupapa. I kōrero a Te Karere ki a Hone Harawira i muri mai i te putanga o te whakatau, engari kāore ia i hiahia ki te whakapuaki mai i ōna whakaaro. Any idea that he's acted without integrity or been dishonest I don't don't think really stacks up and I think there's room for compromise on both sides and to be frank I think that that's absolutely necessary. for their survival. Hei āpōpō ka hui te Pāti Māori ki te Whare Pāremata, engari kua katia ngā tatau ki a Hone Harawira. Ko te pātai nui, ka pēhea rā te whakautu a Harawira ki tēnei mahi nui a rātou? Jasmine Pearson, Te Karere. Nā, kāre a Hone Harawira i hiahia ki te whakapuaki mai i ōna whakaaro ki a mātou mō tēnei take, engari kei te tino pukuriri tētahi o ana kaitautoko. Kei tō mātou tari i Kirikiriroa a Annette Sykes. Tēnā koe e te e te whanaunga Annette. Kia ora e te rangatira o Scotty. He aha tō pukuriri? Ko te raruraru, kei te haere tonu tētahi o ngā whakaaro kei raro i te ture a te Pākehā. Koinei te tikanga o te ao o te Pākehā, o te ture a te Pākehā. Mēnā kei te tutuki koutou i ngā tikanga te ture, me noho wahanū kia mutu ai te kaupapa. Ana, i te hui i Tāheke i taua wiki rā, kei reira au, koinei te hiahia o te perehitini o te pāti hoki, a Pem, Me noho wahanū te nuinga, i runga i te whakaaro me whai te huarahi tōtika hei whakakotahi i a Hone, i wētahi o āna hoa kei te kei te Pāremata nei, a a Te Urirō, a me Tāriana me Pita. Koinei te hiahia ana i rongo au i taua hiahia ana ka whakatau i taua hiahia. Kei te whakaae a Te Te Arawa i tērā. Engari, ināianei tonu, ko Tāriana me Pita, Ka hui rātou i taua rā rā ki te taha o te Pāti Nāhinara mō te wā kato, kāre au i kite rātou i i runga i te marae kei te tī i ngā wā kato, ana ināianei ka huri tā rātou nei whakaaro, ka huri tā rātou nei tuarā ki te tikanga o te pāti, ka huri tā rātou nei tikanga ki ngā tikanga o te ao Māori. He hae pērā ai. Annette, ko te mutunga tēnei mō Harawira i roto i te Rōpū Tōrangapū Māori, ki tāu titiro? E, ehara. I tautoko ana au i ngā kōrero o te rangatira rā a Rāwiri Taonui. Ehara mā ngā toka rima nei a, te mana whakahaere kia whakatau i tēnei kaupapa. Ko te mea nui ki a au kia karanga he hui mō tātou katoa nā mema o te Pāti Māori Mā tātou anō hei whakaaro, hei whakawhitiwhiti kōrero, hei āta wānanga me pēhea te huarahi tōtika kia tutuki i ngā nawe e puta mai Hone, mai wētahi o āna hoa. Engari, i whakaaro ana au i ngā whakatauākī i puta mai te rangatira rā a Tā John Rangihau i taua wā. Ko tana kōrero whakatūpato ki a tātou, ā, ko te mahi o te kāwanatanga ōrite i ngā pereweta i karangahia ana ki a tātou kia tae rā tātou ki tā tātou nei mate. Ana, koinei taku whakaaro, ka taku inoi ki a Pita. E, e hoa, kaua koe i whai atu i ngā mahi tūkino o te Pāti Nāhinara. Kei a tātou anō te tikanga hei āwhina, hei manaaki, hei whai te oranga mō tātou. Kei te mōho tātou katoa ehara mā te Pāti Nāhinara, te pāti tōtika i āwhina i, i, i rata ana ki a tātou te iwi Māori. Mēnā kei te hiahia koe me a Tāriana ki te whakarongo i ō rātou whakaaro me tū kōrua mō rātou. He kaupa anō tā te Māori, kei waenganui i te Tiriti o Waitangi. Kei a tātou te tino rangatiratanga o tēnei whenua mō āke tonu atu. Enet, koinā āu tohutohu ki a Pita rāua ko Tariana. He aha āu tohutohu ki a Hone Harawira i tēnei wā? Oh, kei te pouri au ki taku hō mō wētahi o āna kōrero, o āna kupu hē i puta mai tana waha. Kei te mōhō tātou katoa, kāre e pai i tana kanga ki te ao. Koinei te āwangawanga o ngā kaumātua me wētahi o ngā kōrero. Engari, Kei te tika ōna whakaaro mō nā kaupapa e manaaki nei mō ngā rawakore mō nā mea pohara. Koinei te tino tuapapa o tēnei Pāti Māori. Ehara mātou i tae atu ki te Whare Pāremata ki te āwhina i ngā kāporeiana o te ao, ko tā tātou nei hiahia ki āwhina i ngā mea rawakore, i te whānau, i te hapū. Koinei te hiahia. Koinei te hiahia o Hone, ana i runga i taua tūmanako kei te whakaaro au ko te nuinga o ngā mema Māori o te Pāti Māori hei tautoko i a ia. Kāre i tautoko i te whakaaro i puta mai ngā kaiārahi e rua i te rā nei kia panaia ia kia waho. Kia ora rawa atu koe Enet, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā kōrero i tēnei ahiahi nei. Kia ora rā. Kia ora. Hoi nō reira.